Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсен тӗп тапхӑрӗ пуҫланчӗ. 11-мӗш класс пӗтерекенсем ҫак кун литература, географи, хими предмечӗсемпе хӑйсен пӗлӗвӗсене кӑтартрӗҫ. Тӗрӗслев ӗҫӗсене пурнӑҫласси яваплӑ та пӑлхануллӑ. Шикленӳ туйӑмӗсене пула чылай чухне ҫамрӑксем стресс витӗмӗ кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Экзаменсем умӗн хамӑра лӑплантарас тесен мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва психолог хурав парать. Патшалӑх экзаменӗсен тапхӑрне 9-мӗш класс пӗтерекенсем пӗрремӗш ура ярса пусрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 3800 ытла ача физика, истори тата биологи предмечӗсемпе тӗрӗслев ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. 11-мӗш класс пӗтерекен 1400 яхӑн ҫамрӑкшӑн пӗрремӗш экзамен вара ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче иртрӗ. Тӗрӗслевсене йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Анчах ҫак ҫирӗплӗх те, ытти сӑлтав та ҫамрӑксен психологипе вӑй-халне хавшатмалла мар. Ачан хӑйӗн хӑйне хӑй пулӑшма пӗлмелле. Ытларах ӗнтӗ вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла тата ҫывӑрса тӑранмалла тесшӗн ӗнтӗ эпӗ. Тата витаминлӑ апат-ҫимӗҫсем рационра пулмалла, вӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе пӗрле пулни, вӗсемпе ларса калаҫни те питӗ лайӑх пулӗ ачасемшӗн. Экзамен тата стресс пӗр пӗлтерӗшлӗ сӑмахсем пулса ан тӑччӑр тесен ашшӗ-амӑшӗн те тӗпренчӗкӗсене хавхалантарма пӗлмелле. Ача мӗнле пулни чылай чухне аслисенчен килет. Ҫавӑнпа та пулӑшу сӑмах шанчӑклӑх парнеленине, вӑл экзамен тытакансене ӗненӳ кӳме пулӑшнине асра тытмалла. Ашшӗ-амӑшӗн эпир санпа эсӗ экзамена тытатӑн, ан хӑра, эпир темле пулсан та санпа яланах пӗрле пулатпӑр тесе ачана лӑплантармалла. Тата ӗнтӗ ачапа ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен ача пӗчченлӗхре пулсан унӑн лайӑх мар шухӑшсем пулма пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн питӗ-питӗ лӑпкӑ хӑйсене тытмалла. Чей курӑкӗсене ӗҫтермелле ачасене, ҫав мелисса, мята ҫав чей курӑкӗсем питӗ ачашӑн питӗ лайӑх пулӗҫ тесе каласшӑн эпӗ. Экзамен пурнӑҫри пӗр тапхӑр ҫеҫ. Кун-ҫул утти те тӗрӗслевре кӑтартакан паллӑсем ҫинче ҫеҫ тытӑнса тӑмасть. Экзамена тепӗр хутчен тытма пулать пулсан сывлӑха вара каялла тавӑрма йывӑртарах, тет психолог. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.